Weta musewo itsa eno khubone ufune uremo chai akhubone mangu Mukhasi. Nayikhotsawo itsala. Ah mukhasi. Indi bu. Oli bubi tawe. Indi bubi nabi ta. Eh ne ne ra rahanya gauna. No. Ah mukhasi ukhaminilisa indi bubi nabi ta. Khwamile mushisibo. Kale. Eh Bari bari loma mawo mukhatekha chai tawe barali ta ni bilyo baranalya ta. Mukhasi bilyo etsa khulya. Nari mukhasi wama oli bulayi. Ichai ni bilyo njawulo shi. Khafusa khaumawo bilyo nalya ta nekhenywa ichai. Iwe wikurire. Bamukhamubalilakho bilyo tawe. Tawe itsa khulya. Wanyala khu subscribinga always. Ate ukhashili subscribinga tawe please subscribinga utsie musondamo umine ukhade khakhole khari khakhola khari ngilingili ngilingili ingilingili ingilingili ingili yabeshina injili eh injili ah samwene mukhotso ni mutobolya nga khutsa khu khubolela shilyo mukhasi yanjula esonga. Salamu alaikum. Basile alaikum salam. Mukhasi ni omundu warera idini ye shisilamu iyi. Fanikhana washimanyanga abe ade omundu wasutile kwaranga aratsa khutanya. Assalamu alaikum. Walaikum salamu Ngeno kutema. warahmatullahi wabara ate ate shebuli orutsa khuremania yani khumalayo ngano wasuta ranga ari asa wamuloma ori shina orishi. Assalamu alaikum. Walaikum salamu warahmatullahi wabarakatu atsa khumala barakatuhu. Ah. We watimile oliwo ta so busilamu bubu mundu wayiye nayuyo Idini ye. ela anga bumundu anga balandilo datsa khutimisa mutsu musilamu Ati oli khulomba. wautia khulomba ani ukhule akhulekho wamala khulomba Baronya wa wichisa kumuze. Polisi yetsila wala. Unyola makhana khawalutsyo. Wiwalutsyo. Nga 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 kuka wenywe mbare hani landoda bwana bulanga landodi kuka ari omulanga opapa rerega oba shisia shisoleli busa shilandodi paka oshilanga opapa mutsu khutsu khutsu tasho. Asi balandlord bo. Ari obulisi omubazila ali khwitsa wala kumusalo watandikha. Nga kumwesi kukakhuwa. Witsililila tsinyeni tsolya. Aba so landlord akana shokhulya bulayi ta. Ore babaleyo koshi. Nikhunyilakho busa inyeni busa rere. Hey! Ate landlord ulisa khusabasaba bibindu khusabasaba ebindu khukemakema khusabasaba njeto sukari. Landlord khukona khukonanila ambi ambi bo byo. Bili bilayi ta. Wabone isese elio wabone shisia shigeresemo. Shisia shigeresemo Shino shilala shino shi shiwela tsigali. Bashitya shikhumeka kamatore kamanyike mwifumbilo lya landlord. Shamekelo ayi shamala shatayilakho ni shifuluko shareya abundulo shikhupunukha litore lyene lyarobere busa. Landlord ari watandikhile lina khulya mungo mwase. Mukhasi. Wayebona. Naye shamwilamo shiri nomukhasi wo nasaba ewase shibiriti. Tit for tat. Tit for tat. Balandlord bakana asabewo. Nate niye akana wakhola shina. We wakhola shi? Walya hewewe ta. Hey. Have you understood? I've understood 100%. Mukhasi. Mukhasi. Nitsandi ndini shisela shili shili nyuma wefe ta. Weta musewo. Rere mbako mwitse murusa amasijoko khokabone. Nabone itsina itsimbata. Mukhasi. Endi khuloma ndi nitsandi. Bakhasi shigambo shilanga omukhasi. Muchelema. Ngochendoro ngochendoro sikhwesa khweselayo. Shitsibu kwegambo khwa khu. Ngenya natula tawe. Basi ise ndi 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 ingubatsa ta ba direct umbole shili khusumbua. Mukhasi shili khusumbua. Mukhasi utsa khumukana omukhasi wamunyara khumukana lwa imoka imoka ne imoka ne ilagila. Omukhasi nakhutekelele. Khulwa shina omukhasi nga khumukwana anyowa khuloba. Ate nadala wabona akhundu nadala khali khatsakha akhatsakha akhatsakha. Ngwache wo khubirira khutsila ilikho khatsakha ne watuya kamasafu kaulukhiliyewo. Umanya olio sibama khukwanila. Bali khukwanila. Ari singa obira nga aliwo bususu. Iliwo bususu akhundu. Bususu bwa bunyasi. Bwakwiyewo babulumakile bwakhalikhakile bitsutsu bikutsu bitsutsu bitsutsu Bumenya bumenya. Umanya ori wesi bama khukwanilawo bari nga bamukwana khwesa Ashichasi ngoba nomukhasi mukhasi wamwamba kumukhono kwabona kamatere kamalumba kake. Kamalumba umanya bamukwana nabi. Bamukwana balumba kamatere. Waluma bito kweli. Ende Henze jambasemo. Ujambasa morye. Aha, nase bayisinyani ahandu uhu mukwana wari Nombehembuka. Nombehembuka. I have to think about it. Wamureba ori uli khutsa khunyowa atsa osayininga endakano ni America ekhulumba Iraq nga mwamali khusayininga omanye bikompola byenga byemutsa khurambisa mulutalo. Bari singa barafukilila barona mulango ori. Baruwa mangu. Baruwa mangu. Ni shindu shindi bari nga wafukiliye mangu bari wewe bari wewe unyala wa mangu bari watima watsi wamulomo ela wangafukilisa mbola ela ngarakanile mbo shawe shiri khubalamo khwabalamo bitabo ela lundi ninzi uso nakhukwanile nakhusimile uli umulayi ubonekha bulayi abe nakhwikombele nga noba omuchelema wase fuchilisilawo ndarumala embuka ate omala unofuchilisa. Nemukhasi bakhasi bano bali nga khuchenda khuno bakhwikomba namwe. Nawireba shirebo shise shireba. Wenya nakora hikata napa shikhalu shange. Lekhakho nase iliwo isi yabona omukhasi nani wangupile. Nobe ngafo. Era yabe endurume. Yabe endurume paka orebo ne mumeno kosana wele wambaka. Ile nekomba omukhasi. Yata bari ingafu bate ngafu katekholera yawunyiyemo lusisi. Kweli. Imbunye imbibi yamilewo shichobona. Ishili shonjo shendi khuloma ta. Oh. Nabona bakhwikomba khurama wow. Wow. Yo wanomakho endoba ta. Ngifuna olimo ya. Ya. Bashikhulu nyenye basoleli senaangaye. Basoleli umukhasi anyetsa wakhuloma wari wibu wachenanga ono ari satsi. Ah wa nese nga wandomelekho manye nduli malayo wayi to wayi. Ngana ta. Nga nengukwana olobakekho. Nowabone khuli khunenya busa bachelema. Ayi washimanya ori ngwakwana omuchelema wafuchilisa mangu. Ngwafuchilisile mangu. Uloma omalaya. Arura alobakakho nekhukanakho khwiyongelakakho. Waloma paka walobela bulisa alobela khukana khwiyongela. Bulisa alobela khukana khwiyongela. Aso naluma uri nesinga busa ulomo so yakhubiya muyayi. Nomukhasi ulamara henze jambasema bafukiliye. Wene khula shibakhali ahandu so. Khusinza khu protocol. Sula mbo silitsenga kane na tsirano. Protocol ya government. Lunyili lwe khuni lunyili lwe khataru. Ngonini na shengache.